Ũnĩ wa ũteti wa ũlei ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsumbĩ wa Doctor William Ruto wĩoneka kwĩthĩwa ũendee na kũlika ndaka kumana na ĩtambya ya ODM kũtangaasa ngwatanĩo ya kĩũthũkũmi na silikalĩ. Syama ila ingĩ nthĩnĩ wa Azimio nitangaasĩte moalyũku ma kĩũtongoi ngwatanĩonĩ ĩĩ, na nimwilĩĩle moko mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa ũtongoi wa ũlei kuma mokonĩ ma mũtongoi wa ODM Raila Odinga, ũla oyu wĩ ũtetinĩ wa yalatanĩ ya Africa. Ũsengy'o nĩ kana ũtongoi wa ODM no ũendee kũthingĩlĩĩla ũyathũkĩa anyanya moo ma Azimio kũthũkũmĩthya moalyũku aa. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩkũlyo ĩũlũ wa ũnũ wa ũlei vaa Kenya, w'o nĩ wĩva ti thĩnĩ? Kwa ĩvinda yĩngĩ, ũlũmu wa ũteti wa ũlei vaa mũsyĩ wĩ kĩthiminĩ kwanza o mũno. Nthĩnĩ wa myaka 20 oyu ĩvindanĩ yĩĩ ũlei wĩthĩĩtwe mokonĩ ma mũtongoi wa ODM Raila Odinga, vethĩawa na ĩvango ĩvithany'e ya kĩla ĩvinda Raila kũkwatĩana na silikalĩ ĩla yalika kĩvĩlanĩ na kwonzya ũthũkũmi wa ũlei kwa kĩlungu kĩnene. Kwa ĩvinda ya mbee, Raila ũngama kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 1997, asindwa nĩwamanthie ũnyanya wĩ nguma wa cooperation na silikalĩ ya mũthya ya president wa kelĩ wa nthĩ ĩĩ, mũtũtie Daniel Moi. Ya kelĩ, aũngama kwĩtya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2007, Raila asindwa nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla wakũsĩĩe ithokoo mbingĩ, nĩwalikanile na silikalĩ ya president wa katatũ wa nthĩ ĩĩ, mũtũtia Mwai Kibaki, kwĩsĩla silikalĩ yĩ nguma ya ngwatanĩo, yaani coalition government. Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga. Ya kana ũngama kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2017, Raila asindwa nĩwalikilye naĩ silikalĩnĩ kwĩsĩla ngethi yĩ nguma ya handshake, ena ũla ũnaĩ president wa kana na ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta. Kama umebaki nje, shauri yako. Gari hii itaenda na haina breki. Na oyu mĩtũkĩ o kulanĩ ivĩtie sya mwaka wa 2022, Raila ayũkitye ũsumbĩ kwa ĩvinda ya katano. Asindwa yu nĩwĩsie ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President William Ruto kwĩsĩla ũneenany'a mũtĩa na ũthũkũmi wa broad-based government. What is this broad-based government? It is broad-based government. That's what it is. It is what it is. We did not form a coalition government so that nobody should tell us we are trying to compromise the opposition. Na no kana kũtũnga mũvea na kwonany'a keteme kana oyu Raila na kyama kyake me mwavulĩnĩ ũmwe na President William Ruto na silikalĩ ya Kenya Kwanza, Ruto kyumwanĩ kĩĩ atindĩle kũya Nyanza, aithiũũka kauntinĩ sya ĩlembeta yĩĩ avingũĩte mĩlati ya maendeeo na kũthokw'a kwa moko elĩ nĩ ngome ya kĩũteti ya Raila. Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa. Hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Ah, bana, bana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Ateti atano ala manaĩ atongoi ma ODM oyu nĩ maminista nzamanĩ mbya maminista ya President William Ruto. Kelĩ, President William Ruto nũtongoetye mapresident ma ĩlembeta yĩĩ ya Africa ũmĩlonĩ wa sua kũmũkũnĩa maleve Raila, no kana kũtw'ĩka mwene kĩvĩla mweũ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU. Na nĩ makinya aa ala yu atongoi nthĩnĩ wa ODM na anyanya ma Raila mamũĩkĩĩthisye Ruto kana ũtetinĩ ũũ wa oyu na ũla wũkĩte wa ũsumbĩ nĩmakaũngama nake vate kũtelemw'a nĩ mũndũ o na ũmwe. Unajua Raila akisema left ni nini? Akisema right ni nini? Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Opiyo, Mheshimiwa Mbadi na Mheshimiwa Oparanya, sisi tumepeana nyinyi katika serikali ya Kenya Kwanza. Tafadhali, msituangushe. Nimeona wenzetu juzi wanasema ya kwamba sisi kama watu ya ODM sijui wa nini, tuko kwa serikali na vitu kama hizo. Ati hawa ndio wanakuwa sasa opposition leader. Bado hakuna pali katiba sahihi inaongea juu ya opposition leader. Sasa mtu asijipatie kazi ambayo hakuna. Nitashikilia tu hii mambo ya upinzani kwa hii mwaka tatu inakuja. Baada ya mwaka tatu hii mnaweza tafuta mtu ya kuachia. Kwa oyu, ũteti wa ũlei ungu wa ngwatanĩo ya Azimio ũtialĩte ũkwatĩwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, na syama nyanya ila ileanĩte na ĩtambya ya ODM kũkwatĩanĩa na silikalĩ. Yes, and without doubt, our official leader of opposition is none other than Stephen Kalonzo Musyoka. Hakuna maneno ingine imebaki. Baba ameenda na sisi tunaenda mbele. But as I do that, I'm not alone. We are with the majority of our people who expect that this administration will be kept on its feet. In fact, they will see opposition that they have never seen before. Kalonzo, na ũla wĩ ndambũkanĩ ya kĩsũanĩ, nũlũmĩlĩilye kana eendeea kũkitĩa mwene nthĩ ĩvindanĩ ODM yĩendee kũvuthanĩa mũika wa Gen Z. We are with the people of Kenya. We will remain with our Gen Zs, with our millennials. They could not have perished and died. Hapa Mombasa mlifanya maandamano ya ajabu. Sisi kama Wakamba tumesaidia Moi, tukarudi tukasaidia Kibaki, na hata tukasaidia Uhuru, na hata tukasaidia Raila kabisa, kabisa, kabisa. Lakini kwa historia ya Bwana Raila, wakati wote anaingia kisha anatoka. Kwa hivyo hata Ruto ajue, hata kwa hii ataingia na atatoka. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.